Nyob zoo na, hnub no peb sawv daws yuav mus nrog tus tij laug kwv nce puag saum las. Ub, lawv ua ntej tag, tshuav yus ib leeg lawv qab xwb mas laj mus txog. Tej kev no ntev lawm, tsis tau tuaj thiab ntshe laj mus li. Kev ntev heev kuj tau tuaj li. Tau muaj peb plaub xyoos. Ub, cas niam no yog lawv mus kev txawv luaj li os. Mus tsis thooj li thaum peb tuaj mus yos yos nyuj mog. Ui, kev mus twg no? Ub, kev dog dig no yuav cas kwv ntoo los. Lawv mus ntej tag tshuav yus xwb mas laj nyuaj siab ntag lauj. Tam no na, tuaj txog ntawm chaw so, yuav so ib nyuag tej no rau peb los peb tuaj mas thaum twg twb txog lub ntawm pag rooj pob zeb no peb twb so na. So ntawm pob zeb no los rau zaj no na. Ces peb tuaj thaum twg ces tuaj txog qhov no peb twb so na. Ces yus ib txwm so na yom, ib txwm so ces yus tuaj txog qhov no ces zoo nkaus li tsis so ces qaug qaug zog na. Ces so ib nyuag pliag so na. Txoj kev ces tuaj nram no tuaj, tuaj hauv no tuaj na. Txoj kev ces nce toj no pem no na. Tuaj txog ntawd thiab. Muaj tus ntawd sab, ntxoov sab. Pom lawv, lawv ntej tag os. Tej ntshe koj tsis los no. Tab tom sab sab tuaj txog ntawd. Sab heev. Qab dab ko na, peb cab ntoo los txog no, ntoo loj kawg hnyav kawg. Peb 80 tus cab ib tug xwb. Peb xya yim tug cab tus no los hnyav tiag tiag. Yog mas yuav cab no nqis hav nrad, nqis hav mas tshua txhawj ntau. Muaj ib pab cab los txog tod thiab. Tsis paub tias kuv tuaj tawv ntawm npaum no xyoob iab los, lawv hais yam kuv txiv peb os. Qhov no lawv tsis tau kiag ne. Ub, los txog ntawd coob kawg. Tab tom tab tom zoo saib ub. Ua hauj lwm mas li no cov phooj ywg, cov npawg os. Yuav tsum sib sib zog nej os. Ub, loj tsis loj. Ub, ncej tas no ntev. Nej hais peb os yog, txhob tso saum YouTube lo lus no. Yog. Los txog los noj su. Tab tom rau mov zom zaws no. Diam na. Los peb sawv daws noj su na tsoom phooj ywg sawv daws. Hais mov hais. Tsis tau sav los nej tsis zaum xwb na.